Sumarhotan si bolotung penong singkat tapak ke waktuon marsi baluma kita teh sesuai duk partikian. Jadi amang na mola nami. Gabi. Nung ridik kami di son salutna. Hami hasuton hami na maranggi siya to gamar banggaol to si paholon suang soni dengan dong marpadan doho di boru bere nami. Nang buton nami matuan gudang nami di bawah tikion. Di selani nama nami. Bak majamang udang mulai. Nama nami di bahasa Tikyope dan so terbaik kami salah kami maradepon na lihat lululo terlubu bima tua mata di bata dia selanima mang nalo nami ban mamang godang sobay. Mora tema nama namin ngepek ko sudang subay jadi naik peneng mengilit mahami dang di buru nami teh mau mengiliton si saya datang melihat kami ati pianong pasat kami pertikito mo nate jadi nama lo nami asal lihat panggabia perhorasa di hami salutna hami hasutun nama rangot tubuh nang boru bibir ni besar kion bae mamang godang lihat teh mangaliat kita tuluan mangaliat meta Papan. Ano ba? Last tayo ito, may sapuli. Tabasa.
Jadi mulai timah nama ni. Jadi nang kita saluk nate. Mula member patikinon. Pora de tamang mersisukwa kita. Dia malang nama nami. Bae memang nang udang siuki. Asa mersisukwa kami nama rahmaranggi saluk na dison. Mulai timah. Hasuhutum ma manito. Tapahisa. Tapaisa. Jadi mulai mana malam ini. Jadi nang kita seluk nate. Paparannya putai seluk banggal tu kamarbun. Tu kasi pohol satu di pos-pos nang dong marpadan. Nang marsi balosa mahita teh dia kasi siu teh. Jadi nuaing pe takas so pamatota teh. Di lasni rohata di basa tikion rak patar do tabereng. Ima nang majalo sakramen perdong sarepeon. Ima dia anak do di permeta. Las rohata di basa tikion. Jadi sialan ni mak. Si dohonon nami di lasni rohata naing manyan tabat tu nasi date tu pengantin di basa tikion tu jolo mana sida marang langsung dia pen si pata wah dos rohata teh langsung matu cita teh memakai waktu kita. Jadi dia muna anak nami depan nami agak tutong ama hamuna. Jadi ibu di yang muru nami teh kami dan pertikit cuma teh saya bersatu kena teh. Ay bodora idampingi bang nami langsung. Idampingi bang nami mana sih? Jadi mulai tema di bagas tikion malas ni rohado hami nima di nama jalo pangasu bersarapion nima di anak buru nami. Jadi di sila nima naing ma memeon nami di anak nami di pernah menabe di setikion malas ni roh nami anggiak ma nai pasak nabi tikem ma minta masuk di bata di pasu-pasu itu inalingan. Di sila ni emang permusik nami naing mar memem hami di anak nami di pernah menabe di setikion. Baim ma amang naho bartusi.
mainak, tabaisa. Tabereng cuacon. Jadi Sony Mak, kembali maju ke tempat abang, kembali maju ke tempat tema. Jadi neng pasato taman na partikin tu raja limang burut tate. Molo hasata istituna sa lima jala mana kita. Jadi Sony Mak di hamuna raja ni abang boru nami, na boru nami bere bere di basa tikyon mulai sian lubang gaul tuga marbun lupa batu bajarhor nang tuga si poholon bagariang hutarup merkali stumeyang nang boru nga parpada nami bere partikiano nu fasatami ma tu hamu rajanya mang boru nami. Jadi boleh kita suton boy mama rapat tu sona sa tapasaha partikiano tu pemurut tamanate mak. Ido tu di hamu ulah nami mulai temer tuani di baserium berhiti nang majalo pas-pas berbugason tulang di mana posot nat tulang perlas ni roh ita. Sehingga tu hari ini beri gabeke keluarga na berbahagia si tiruon mabiar tutuhan. Jadi sok kami pamurum muna torop. Saya tamiok kaum tu hari berikutnya situng batorok na yang pergi lagi muna. Jadi kami kau tulang nang ro mahai marsoba nomor bau. Tung songo dia piaro nami. Dan di sopo nami unang maber kamu si penon nami las marohamu dia ronami. Soalnya ni dua dang sakok dang sudah indah pulung nang pedang sakok jadi balia. Dang sudah indah nang pepapenos tadi dia. So dia peronami ke tulang las marohamuna. Diamu nang alonami kamu
labor hak mami laman ulan nami bakau mah godang na partusi. Gari mangga.
yang gia marhite ni pasak muna to kami dila saraha muna mamita mamaso matong di bata di pasu-pasu masalihuna ni ulitang muna hipas ng pamatang muna manang itu masidon namin to muna pinatik ko tuzur to wintabian tu dia pe memang baru namin mga lakas saluna setu sima dapat ta persaulian jadi songoni mah butuh baru namin teh PT soba ujalo kami hasatan na anong ditikin ng ulota marsipang ano pasorohan namin teh urupa muna do dia ka sareka tanongan dia ka parwisata ima pangidon nami tuamu saluna jadi mamakiti kita dos marata teh hasatan namin teh bado razan ain amat jan imang buru nami nian molotung pene jolonan nong isa-bisa kami las maramuna teh molotung mamereng tiki kita molotung pe holan ni jolonan nong isa-bisa kami nung sahak majuri teh jadi soni mak di habang buru nami neng sabis huton langsung mak hasu huton Pak ma amang permusik nami jadi bahas sama tabas mantap Aisyah. Jadi Sony wadi raja ni hula-hula nami raja si Lupoya. Dung sayo raja nami wasat kami bertikiat tua muna. Dos mate rata harjana mo hasatan na mate. Jadi Sony mampar musik nami. Asasa nauli sa na dengga di perpungan namin di sa tikyon. Bay mamang hasata do sitio zone. Horas, horas, horas. Jadi hita sutun tong maulan nami rombongan Raja Pasari Busian Silupoya. Sekaligus madot ihalukna raja ni hula-hula nami. Partikinan no pasat tami tamu. Nga Robin na sida. Molotor ibereng iso manotor teror mana. Masuk mau raja nami habis ngada debe. Teatro me barisa. Horas sakambol. Sorry maaf ya udah raja ni hula-hula nami. Bona tulang kami
di hari namin purba. Bona tulang kami lupa gaul. Raudur maita tulang. Songan inang tulang narawak nami bajar nahor. Raudur maita tulang nabasa. Boru bere igo bere. Bangat tubuh nami naura betami di hutang. Cari baju di tulang dah. Basrot. Noni nang tulang ngerowok nami badan. Roma maka tulang. Bona dari nami purba. Bona tulang lu kokal. Roma maka tulang.
Sekijang satu tor, satu kijang. Tulang namin si Mamora sa lukna. Isiyabon namin mahura sa namin. Isiyabon namin rin siya. Jadi di tulang namin si Mamora. So ulur ka hula-hula namin sa lukna tulang namin. Isiyabon namin mahura sa namin. Isiyabon namin mahura. Jadi satu kerja teh, satu juta tempat tahun. Itu hatta mulai ate menang dita salukna. Aka mangbaru na basa lubang gaul hipas dah kami borak sakutanami
saat diri-giring tua satu tamu naon madapat to kamu hamu pe hipas do dapat tami mau lihat ma di tua ta mau lihat mang dita saluna disita saluna kana marhula-hula muda di soni ma kita ngana alai sona nakang baru alarong go kami nak ison huti-huti ni akan baru asa upasa tami jo naraku at baru Gabe horas ma rajan hula-hula nami. jadi mau lihat ma jadi soni mate sada marhatate dihita nomor dongat tubuh alarong do nakaing tabuan perbuah piri jumolo mas tapa saat tingan anado kan dia mu baru nami romaunson Allah dosrat takababa anda solida oke su anggo baru Nama Dah, Allah. Diha mo buru nami jalo hamo. ya pasa mak Kapanggohin na manggohin ng nanggok. jadi PT Sohugo kihami pasatam jolo tutulang nami marga lubang gaul dia mu tulang nami lubang gaul nyawa tulang bakamu ani parbuah pirta temadi tuhata songoni menang dita saluna nakaning parbuah pirin nungau pasatami jale lasbar hamuna lasbar hani badamuna lasbar iton dimuna tuk songoni pe naboi pasatami parbuah pir utuhata mamanggo kipas pasuna asa si titik sigo pama golang-golang parauna otik na susadia parbuah pir na pasatami tuamuna raja yang bernami lubang gaul saya tuhata mamanggo kipas pasuna Mula ti marami ale dorang sohe beto kami depi ya ke boras perna raja nami pasatami seperti kino tutulang nami si mamorate. at dag sal Cuaca pe songon na sumindukuk ko bereng. Alay maloma mau mabekketikki. Songon ma sino nan malate. All raja nami. Molate jolorodo hami raja nami molate ma. Jadi Ida. Allah wele jone tua-tua raja nami. Allah. Jadi yamang permusik nami nang sopon nami ma disalut na raja ni hululan nami raja ni tulang nami ni cetikyon. Bay mamang ngundang sope sopami suk kami raja nami. Jadi dihita suhuton. jadi dihita baru Asa- atur barisan jolo Dihita sopo-sopo suhuton. nada hita Asa tapak atur ketikyon. barisan Bay mamang ngundang sope sopahami saluk na jadi hita suhuton. Malo hita mamakitiki. Waktu satu ngazom do dilin na tua-tua. Bay mamang permusik nami. Ya, bawah. Lang- Langsung, Pak, langsung.
berta sa ditabay matu amu akal tur pasariat tu akal ngiro. Dabe maju turun sana mi. Matu tu. Jadi soni mang baru. Ala nungala seruan nami. Bahu jo kami jolo baru nami tu jolo do hela nami ate. Asal bigi ham jo suara ana. Allah. Mang nama manotor tahu Jadi jolo mau baru sa rohami marmeme. Olo. Asay bereng kahulat. Olo tiki baru suara ko na jolo tong do di meme o maho. Yo Tampilo pesonari kamu, las baru hamda. Totor mo ni Oke. guru mo na tampilo kamu mau Iya. mana sedabon. Do na baru. Hala de jolo ido ido to. Jadi songani mah dia para musik nami. Di hitara marmeme baru ta. Ala nunggara de hami. Jalaga ber kami ngajong-jong di jolo nami. Ima baru nami do hela nami. Do ang baru nami on. Bajo mangkotang marmeme. Jadi diusahain dong pasal tahu bersekiat tuh. Harap kau lah. Perumas dong. Iya. Ido terpapai. Bisa apa pak? Iya. Ido. Sambut. Sambut. Terus. Iya. Ido. Oh, tujuh pak. Iya. Ido. Mati. Iya.
Jadi Sony mah baru kasihan. Doktor di hohela. Tu Sony pe memenami do bapa do oma. Do opung nenga matua. Ijuluri do satu soko. Las marhani bedamu baru hasiat dah. Tu ngoti memenami nakani. Nak enak mah bodu dah baru hasiat dah. Jadi ope akang baru melihat mari duata. Raja nami. Sony pe memenami tu baru namion hela namion. Martamiang mah tu amat tadi bata. Asa tumboy akau jagar siaron akau patawata tulakkan mengadopi akau pesta di kalakan ngero. Ya pendengarin donon nama son hata nama tua. Si titi si gopa ma golang-golang pangur na. Oti na susah dia. Memenami tu baru kon do hela namion. Saya tu hata mamang goki pas-pasuna. Maulah tema Raja nami. Na di pungat tadi las naroha dia bahasa tekyon. Dia mang parmusik nami. Sa nauli sa nadengga di parpungat tadi las naroha dia betekyon. Pasah ma mambay ma sa tado istiyo tiyo na. Ada dua